Sawubona bazalwane. Greetings, beloved. Awukwasho abambalwa nje ukuthi amen. Sanibona ngegama lenkosi. Greetings in the name of Jesus. Hallelujah. Siyabonga ke sizoqhubeka nokufunda izwi lenkosi. Re a leboha re ile ho tswela pele ka ho bala lentswe la Modimo. Asifunde ke uMatthew chapter 16. Let's read together the book of Matthew chapter 16. Sifunda amavesi kusukela ku15 kuya ku20. We read from verse 15 to verse number 20. Matthew chapter 16. Mateo kgaolo ya bolesometshela Sisuke kuverse 15 siye ku20. We read from verse 16 to verse 20. Awuzwa ke. Naso ke. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? USimoni Petro waphendula wathi, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. UJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango ayangeke ukulahlula. Ngingakunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni, ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukukhulula emhlabeni, ngoba kukhululiwe nasezulwini. Verse 12. Khona wayala abafundi ukuba bangatsheli muntu ukuthi nguye onguKristu. Thank you. Baba wethu ongcwele siyabonga. Suhambe nathi kwazi kwaleli hora siyakhuleka nakaloku ukuthi akho kube nemi nathi baba. Amen. Amen. Sikhuluma lapha ke ngendaba kaMoya Ingcwele othunywe emhlabeni ubazolungiselela ibandla ukuze libe intombi emhlophe ngenasici. We are speaking here about the Holy Spirit who has been sent to the world to come and prepare the church that it becomes a bride that is pure without any blemish. Kuyamangalisa ukuthi uNkulunkulu uma akhalela ibandla ungena kubantu ordinary people nje. It is amazing that when God is building this church, he uses and he goes through to ordinary people. Akalethanga ingelosi ukuze ke kuzobonakala cha kufanele zikwazi ukulakha zona. He has not deployed angels because they seem to be relevant or to be the accurate beings to use. Iyangibusisa lento ukuthi njoba sisibhizi nje sisebenza This blesses me that as we are busy working, sethenjiwe inkosi God has trusted us to the extent ukuthi usinika amandla okusebenza to the extent that He gives us the power to work asiphe izipho zokusebenza and He gives us the gifts with which to work. ebese dumala uma singathathi lelo thuba lokuba sisebenzise amandla akhe. Ya ba ge o a nyama ge re sa šomiše sebaka seo go šomiša maatla a hae. Sakha ibandla lika Jesu. We are building the church of God. Asakhi ibandla lethu We are not building our own churches, noma ibandla lobaba bethu. nor are we building our fathers' churches. Sifunda la uJesu ekhuluma nabafundi bakhe We read here where Jesus is speaking to his disciples. Ebuza ukuthi nina nithi ngingubani. Where he asks them, "Who do you say I am?" uPetro ke waphendula. And Peter answered him. Ekuphenduleni kwakhe In his answer, uJesu ke uyabeka awakhe amazwi alandela kaPetro. Jesus also replies based on Peter's response. Uthe uJesu lapha ngithi kuwe ke Petro, Jesus then says, "I say to you, Peter, phezu kwaleli dwala upon this rock ngizakulakha ibandla lami. I will build my church, Amasango endawo yabafileyo angeke alehlule. And the gates of Hades will not overcome it." Ibandla esilakhayo lelo. That is the church we are building. Lalelani bakithi, asikwazi ukwakha ibandla ngesonto. Listen, friends, we won't be able to build the church on a Sunday. Hlale ngitshela lamadoda engisebenza nawo ngithi isonto is a very bad day for the church. I usually tell my colleagues that Sunday ke letšatši le le sa lokang haholo la phutheho. I-program i-packed. The program is packed. Uthi efika lozoshumayela kube ngasekho sikhathi. When the preacher ascends the stage, we are already far beyond time. Some of these people bayaqala ukuze enkonzweni selobagcina late Sunday. Ba bangwe ba batho ba tla Sontaga fela kerekeng. Now ukusonta lokho. Ke ho Sonta o. Kufuneka si-understande ukuthi makuzokwakhiwa leli bandla we need all the time. Re hloka ho utlwisisa hore ha re ilo aga phutheho ena, re hloka nako yo yohle. Lalela, umuntu lo mayelandwa lapha ezonweni Thetha he motho a latwa dibeng, uneprogram kaSathane. O na le lenaneo la Satane. Ifana nekhompyutha endala oyithenge iyisekeni. It's like a second-hand computer. Oyithengayo ithi isetshenziswa umuntu uyithatha uthatha ne-hard drive yakhona uza neno. Which you buy, and you buy with its old external or old hard drive. Uzekela uma uthi When you switch it on, uvula ikutshela iy'ndaba zaloya mnumzane omdala. It gives you data of its old owner. Ngaphambi kokuba ukwazi ukuyisebenzisa ibe ngeyakho, Even before you are able to use it as your own, kufuneka ukhiphe konke lokwalo mnumzane omdala. You need to clean all the data from its old owner. Abantu bacabanga ukusindiswa nje ngoba nakusephamisa isandla, Batho ba nagana gore phološo ke ge bjalo o emiša letsogo, wathandaza umthandazo wesoni, wa rapela thapelo ya modiradibe, athi amen, wa re amen, usesindisiwe. O phološitšwe bjalo. Ngivamise ukuthi masikhuluma nalaba abashumayela esishumayela nabo laba sihambe senza sishumayela, I usually speak to the evangelists or the preachers that we go around preaching together. Ngithi-ke laba bantu enithi bayinikele nina, And I ask them, the people that you are asking to, hore ba ke neele ho lona, aniqinisekanga usebeyinikele ngempela. Na le na le bonnete, are you sure that they have indeed ba ke neetse na? Laba bantu enibabizile nathi phakam phamisa izandla beze ngaphambili nizobathandazela, The people you called and asked them to raise their hands that you can pray for them, bathi ba re, kumshumayelo beshumayela, ba re moreri ya neng a rera, "Mr. Preacher, moreri, your subject is interesting. Polelo ya hao e monate. I would love to hear more about it." Nka thabela ho utlwa hangata ka yona. Bese ngithi mina mangibhala kuma report ami kuphenduke 1000. Ke re ha ke ngwala report ya ka ke re ba diketekete. Abantu abane-interest kulento engiyishumayelayo, Ke batho bao ba neng le tumo ho taba e ke e buang. Usafuna ngibathathe ngibuye nabo ngapha, I still need to take them and bring them this side ngizochecka abamukela uJesu naba interested kule ndaba yami engiyikhulumayo. So that I can check those who have received Jesus. and those who are merely interested in my topic. Siyashesha kakhulu ukuthi abantu sebeyinikele sekunikele i1000 sine1000 yabantu abayinikele. We are quick to judge that we have 1,000 people who have been delivered. Before we make sure ukuthi ngempela bezwe kahle ukuthi basiphakamiselani isandla. Pele re kgonthishisha hore ba utlwile hantle hore ba phahamisela eng matsoho. Labo bantu Those people badinga umsebenzi omkhulu kabi. ba hloka mosebetsi o moholo haholo. Kufuneka iklasi. O hloka ditlase. Alikho iklasi la kwazomlandela. A di teng di-classes mo o somlandela. Ungathi kungasekho neBible study. We don't even have Bible studies anymore. Kufuneka laba the fresh people abavela ezonweni O nyaka bana e sa le ba bantshwa ba tswang dibeng. basiwe lapha phezulu. Ba tlohe kwa hodimo. Bohlangana nabo ngezikhathi ezinqunyiwe. Ba ile ho kopana ka dinako tse di kgaotsweng. Sizoba introduce kahle kulento esiyikhulumayo. Re ba tsebise ha botse taba e re e buang. Asibasi lapha na kuyobafundisa ngesonto lethu. A re ba ishe kua ho ba ruta ka Sontaha. Sibasa lapho ukuba ba understand ukuthi kusho ukuthini kwamukela uJesu. Re ba theosha moo hore ba kwešiše hore o ra eng ho amohela Uma Jesu. umuntu amukela uJesu kwenzekani empilweni yakhe? What happens when a man receives Jesus? Yikho lokhu Paulos ekhala lapha Colossians and Ephesians ethi masikhumule izinto zempilo endala. That is why Paul says in Colossians, we should take off the things of the old man. Umsebenzi lo ukukhumulisa abantu ama habits abamadala. Ke moshomo o hlobolang batho ditiro tsa bona tsa kgale. Siyashesha kakhulu nokuba promote abantu singakabakhumulisi. We rush to promote people without helping them to take off. uJesu wathi masemvusile uLazaro, When Jesus had raised Lazarus from the dead, what gentlemen, said, Banna, mthukululeni ahambe. Molokolleng a tsamaye. Ooh, la ekhaya. Now, abantu abaningi banethe bavusa uJesu Batho ba bantši ba re fela ba tsošitšwe ke Jesu. bevuswe bevuke nengubo zabo zasemangcwabeni. Ba tsohe ka diaparo tša bona, mašela a bona a Sithi mabitleng. praise the Lord. Ra re ha o retwe Hallelujah, Morena. sithole insizwe ezinhlanu. Ah, re fumane maswana a Uthi mahlano. Jesu loose him and let him Jesu go. a re ba lokolleng le ba tlohele ba sepele. Niyabona ama problem angaka lamandla esikuwona. Le bona mathata a mangata a re nang le ona diphuthehong. Abantu abazange banikwe ABC bevangeli. People were not given the ABCs Baze of the babe gospel. ngabashumayeli abanamandla. They are even powerful preachers Baze now. babe ngabafundisi. They are now even pastors. Engakaze abathole ABCD. Yet they have never received the ABCs. Sathi sesikoleni seBhayibheli Ra re re le sekolong sa Bibele. omnye umnumzane bemvimbezele lapha afundisayo. Yo mongwe wa bahlomphehi ba mo thibela moo a rutang gona. Wathi hayi gentlemen seniyongithola phambili sengiyahamba abantu bayafa lezonweni. A re hey banna besho ke a tsamaya le tla nfumana pele batho ba kwa lefatsheng. Esezwe okokuqala A sa tšo o kwa fela class ya mathomo. lo muntu uzoba umfundisi onjani ongafundisekile. What kind of a pastor is he going to make if he's not taught? Alibonge igama lenkosi. Amen. Sidinga classes We need classes emalokhelini ethu. in our local churches. Khulume ngapha kweindawo ngathi I spoke in another place and said, lendlela yokwakha kethi izinkonzo the tsela ye re agang ka yona diphuthego, yayilungile dala yokwakha izindlu zenkonzo tsela ya ho aga diphuthego yayilungile kudala e be e lokile kgale. ayisalungile manje if we mean business in building the church. Ge ba re bolela taba thwi ka ho aga kereke ha e sa loketše nako ye. We must think local church. Re tshwanetse re nahane phuthego ya hae. Sakhe indlela yokuthi kube i multi purpose building. Re age ka tsela ya gore e be moago wa go dira mešomo ye mengata. The first group, Sunday school, has no place to be taught in. Sunday school. Sehlopha fela sa mathomo bana ba banyane ba Sontaga ga bana moo ba rutwelang If you teng. are serious about the church, Ge re na le serious ka masakhiwe. kereke a re aga motse. Asingacabangi ngemhlangano. Re se ke ra nagana Asicabange kopano. ngabantu inkosi ezosilethela bona la. Let us also think about people the Lord is Sukela going to bring kubantwana. forth from the kids Kuya ku-youth. to the young people Kuya kuyinhlobonhlobo zabantu ebezobalethela inkosi. and to all manner of people that God will bring to the church. Sizobasizela. Where are we going to help them? Yeah, iyalunga imihlangano, iyangena kahle imihlangano, izindlu zethu inkulu. Ee, e botse kopanelo e kgolo ena ebile e tsena botse ka gara ntlo ya rena e But kgolo what ye. about the development yabantu? Empa re reng ka ho godiša ga batho? Actually, uma ibandla lihamba kahle, Botsebotse, if the church is going well, kufuna kube khona iklasi labantwana, you need to have a class for kids. kube khona iklasi labasha. You need a class for young people, Not labezoshunyezwa khona. not where you preach to them. Kube khona iklasi lama newlyweds. You need a class for newlyweds. Awu, nilalele. Bathi abanye mangiqala inkonzo yabashadile, bathi ukhehla kakaza kwenze lokhu. Others, when I started the service of couples, ba re, "Ei, mokgalabje a sa nka di dira tje." Umkhalabu bengeke akwenze konke. The old man would not have done all of these things. Ngisho uJesu akakuqedanga konke. I mean, even Awu, Jesus did not Benzani finish bakithi? everything. Be progressive, brethren. Hey, ebang batho bao ba le tswelopele. uJesu wathi ezinye izinto madoda angisezuyithola kimi. Jesus said, other things, man, you will not receive from me. Iyeza le ndoda engizofe ngiyicelele ezulwini izonithatha There is a man phambili. I will ask from heaven Bazalwane, to teach you to go forward. asingavaleli uNkulunkulu ngesitayela. Bazalwane, let us not shut God out. Class lama newlyweds kufuna libe khona. There needs to be a class for newlyweds. Kufuneka kwenziwe iclass lama single parents. We need a class for single parents. Maningi ngendlela emangalisayo in our congregations. There are so many in our churches. We are not catering for them. A re ba amogele. Sibafuna baye enkonzweni yamakhosikazi abanamadoda. We- Khunywa ngendaba zamadoda lapho uphathwa kanjani idoda igezwe inyawo. We want them to go to the mother's service. They don't have men. Uzogeza yiphi yena indoda ngoba kanayo Which indoda? men are they going to wash the feet of? Because they don't have one. Awu, ngiyakhuluma abaholi bakhona noma ngingababoni la ngaphandle abahlali phambili. Abafundisi bakithi ngiyabazi abafuna ukuhlala phambili. Ke a tseba hore baruti ha ba nyake ho dula ka pele. Amen. Amen. We need to think broadly. Re hloka ho nahana phatlalatsa. uNkulunkulu uyasinika abantu God gives us people, kodwa thina sibheke ukuthi obani sinike bona inkosi. but we do not look as to who has God given us. Kade ngithe lapha ebandleni abathatha ama statistics ama skills abantu akhona enkonzweni. And I said in my local, they should take stats of the skills people have in the church. Ukuze singalo siyolanda abantu ngaphandle abantu bekhona enkonzweni. So that we don't always go Oh, outside Sudan, when my we've got the God. skills inside. Uyabona uma ukhuluma into ezinjalo bathi hayi asikwazi lokhu lenkonzo. You know, when you speak such things, they say, we don't know such lakaya. uNkulunkulu usinike a sound mind man. Modimo o re file kgopolo e kwagalang. Asiyisebenzise to build the church. Let us use it to aga phuthego. Uthi uJesu ke amasango eHades awuzukulehlula. Jesus says, and the gates of hell will not overcome it. And because Christ is the builder of the church, Ka gore Kreste e le moagi wa kereke, kufuneka sibuke kuyena ukuthi lakhiwa kanjani. re hloka ho lebelela ho yena hore phuthego e agiwa jwang. And we are supposed to build according to pattern. Ebile re hloka ho aga ho ya ka tsela ya e beileng. I-design akuyona yethu. Design ha se ya rona. I-design ngekaJesu. The design is that of Jesus. Now, Into esihluphayo ukuthi sihambe sithatha ama design yonke indawo le. What troubles us is that we go everywhere and we get designs from other places. I-design is complete in this book which is called the Bible. Design ya rona e feleletše ka bukeng ena e bidiwang Uma Bible. besingaconcentrate eBhayibhelini, If we would only concentrate on the Bible izinto esizenza sizithathe from the scriptures. and everything that we do, we refer from the scriptures. I-blessing ibizoba wonderful. Our blessing e be e tla ba e makatsang. Okay. UJesu uthi, "I'll build my church." Jesu o re he ke lo aga kereke ya ka. Amasange as eHades awunakulehlula. And the gates of Hades will not overcome it. Uthi Psalm 127, Psalm 127 ya re, if the Lord does not build the house, he morena a sa age motse, abakhayo bakhelize, they are wasting time. its builders are building in vain. So sifuna ukuthi ke abantu abasha bayi understand lento yokuthi uma kuzokwakhiwa kahle, we build according to the scriptures. We want young people to understand that if we are going to build well and correctly, re aga ho ya ka mangwalo. Uma sihambe sicosha cosha izinto ezenziwa ngabantu, silwa noJesu othe indaba ila. If we go around picking things that people are doing outside, we are fighting against what Jesus had said. uJesu eyakhe indlu yakha phezukwedwala. And the house belonging to Jesus is built upon a rock. Isolid nje into engayindawo. E agilwe, e dutše, a Ngeke e seo. ichithwe nazi imfundiso zabantu. E keke ya wisha le ga e le dithuto tša Noma batho. imiphi imimoya eqhamukayo Regardless of what spirits are ingeke coming, ikwazi ukuyidiliza. they will not be able to bring it down. Ukuhlala kwethu kuze kube manje Ho dula ha rena ho fihla fa. besisizwe ukuthi besihlale eBhayibhelini. Re ne re thusha ke ho dula Bibleng. Uma sishiya iBhayibheli, Ha re tlohela Bible, sishiya source of life. re tlohela moelo wa bophelo. And then impilo izoyehla. Le bophelo ba rena bo tla theoha. Izoyehla. Bo theohe. Egcineni sifane nabanye abantu bonke. In the end we will be ordinary. Malibonge igama lenkosi. Ha o retwe lebitso la Morena. So in other words, uma sizozibuza umbuzo owona wona engicabanga ukuthi kufanele sizibuze wona. In other words, if we are going to ask a relevant question, Njoba sibhizi sebenza nje sibile simanzi. as we are busy working, Umbuzo othi, is Christ building his house? Ke potšišo ye e reng na e ka ba ke Kreste ya agang ntlo ya gage na? This is not a small business, into encane umuntu engenamsebenzi ongayenza nje ubuqoqa abantu then suthi ke wakhe ibandla la. Yena a se tabanyana fela ya gore o bitša batho wa ba botša fela wa fela moo. Umsebenzi ofuna abantu abaxhumene with the head of the church. This is work that needs people who are connected le tlhogo ya phuthego. Ngoba sizosebenzela ize. Because we will work in vain. Now uma siya lapha encwadini kaPeter yokuqala chapter 2, If we look at the book of 1 Peter chapter 2, 1 Peter chapter 2 verses 5 to 9, amavesi amazwi are very relevant kulento engiyikhulumayo. Mantšu a teng a lebelelane thwi le taba e ke e bolelang. uPetro ukhuluma lamazwi. Peter says these words. 1 Peter chapter 2 verse 5. Petro wa pele kgaolo ke ya bobedi temana ke ya bohlano. You also Le lena as living stones jwalo ka maswika a are phelang being built up in a spiritual house, le a agiwa jwalo le ba motse wa semoya a holy priesthood, le le boprista bo to bokgethwa offer up spiritual sacrifices ho tlisa sehlabelo sa semoya acceptable to God seo se amogelehileng ho through Modimo Jesus Christ. ka Kreste Jesu. Every one of us lapha Yo mongwe le yo mongwe wa rena osemzimbeni fa, kaJesu, young and old, yo a leng mmeleng wa Kreste yo monnyane yo moholo, uyitshe eliphilayo. you are a living stone. uJesu kakhe ngamatshe afileyo. Jesus does not build with dead stones. Kwakhiwa ke indlu yokomoya We are building a spiritual house. Ezoma kuze kube sekubuyeni kaJesu bese kuba yibona abantu abazohlangabeza uJesu nxa ebuye ezolanda ibandla lakhe. Which will stand until the coming of Jesus Christ, and they will be the ones ba ba tlhakanetsang Jesu ge a lo lata phuthego ya hae. Kuthiwa lobu le holy priesthood i-offerisha up spiritual sacrifices Ho thwa boprista bo bokgethwa bjona bo tliša dihlabelo tse acceptable kgethwa acceptable to God through Jesus Christ. tšeo di amogelegileng go Modimo ka Kriste Jesu. Nama sacrifices These sacrifices nayo yonke into esiyenzayo, and everything that we do, whether worship, e ka ba e le whether thoriso prayer, kapa thapelo, whatever we do, eng kapa eng se re se dirang, it needs to be acceptable se hloka ho ba se to God amogelegang through Christ. ho Modimo ka Kriste Uma Jesu. ingenjalo, If it is not that way, sisebenzela we ize. are working in vain. So le ndaba kaMoya Ingcwele ke ingena lapha ke So the subject of the Holy Spirit came there ukuba isisize to help us sibe yilamatshe to be these stones aphilileyo, which are living, akhiwayo, ahlanganiswayo, which are built or used to build abe yindlu epheleleyo. to be a house that is complete. Okuningi esikwenzayo masiqala siqala amabandla, Tše dintši tše re di dirang ge re aga ge re bula mase diphuthego, sibaqoqile, sabashumayeza, saze sabakhela umkhukhu. Ge re ba biditše ra ba rerela ba aga mekhukhu. If these people are not built Ge batho ba sa agiwa as a spiritual house, jwalo ka ntlo ya semoya, amatshe asengozini. the stones are in trouble. Angilinganise kanje, if your church site lena esikuyona engakakhiwa, Ha ke fe mohlala ona, ge re le siteng ye e sa hlwang e building agiwa, material is brought to the site, gwa tlišwa didirišwa tša go aga, crushed stones, sand.